Papa, maman, je vais vous aider à la boulangerie pour distribuer les bûches à tous mes amis. Allez, à joyeux Noël à toute ta famille. Merci Marinette, joyeux Noël aussi. Alix et son papa, joyeux Noël à vous deux. Tom, Sabine et Marinette, tous nos meilleurs vœux. Rose et Chou, les casse, c'est pour vous. Joyeuse fête, joyeux Noël aussi. Joyeux Noël Marinette. Joyeux Noël à vous Manon et Nadia. Joyeux Noël Lino et Sabrina. Joyeux Noël. Что, хочешь открытку от меня? Маринет, это же Рождество. Счастливого Рождества, Хлоя. Не могла бы ты повторить? Я не расслышала. Счастливого Рождества, Хлоя. Хлои, рождественское перемирие. С Рождеством, Маринет! Ненавижу тебя. Живи с этим еще много лет.